Khorang da boys ni mangpio norok nai tongo lamsugo Khorang da boys ni mangpio Thangrang hapara sabai sukrup ni koktama haikeba political ground ni explanation topic tini norok ni buskang haina hai sana ni thangi tongo Khorang da boys Haina hai borom ganang singkrak David Murasing bini bodol rok bai Asam hasteni nokhartei kabangma thayono borok bathak thangi tongmani nukjagi phaika mangpini bisingtei nukjakha borom ganang David Murasing Asam hasteo kabangma lukurok ni thani chuba chumangkha borom rjakha risharok bahaino rjakmani nukha Asam Adivasi Student Association ni leader Dubrini borom ganang Gulab Barai bono bahaino borom ganang David Murasing ni uchobao yapri semani nukjakha tei hamjakmani bisingtei kabangma chamung nungmung tei rok amtei heke bono yapharmani bo मांगप्रियो नुकजागी फैक्या हमारा भाई यहाँ कामतापुर का हैप्पी जर्नी गॉड ब्लेस थैंक यू नुकजागी फैक्या मांगप्रिनि बिसिंतै दिल्ली पेडल यात्रानि चबाव नखरजाक तिप्रसा सिंग्राक रक थायो बोरम गनां डेभिड मुरासिं नि बदल रक तै बोरम गनां डेभिड मुरासिं इंडिया नि नेशनल फ्लैग तैजाक केबोबा हावा लकरि मुक्ति थांजाक आमति हेरके लेंलाजाक ब्रकनो नुखा तै कुवा बिसिंनि तैरक बाहायनो खकसावै नंमारक नुखा बोरम गनां डेभिड मुरासिं नि फ्रेंड हायकाबा बिनि लगे सं थांगे मालायखा हरजारावनो हायनो हाय बोरुलेंड नि कानसाय ब्रह्मा बाय सासुमा नार्जारी बरकनि बदलनो तैयै तै सायखनारिका बोरम गनां डेभिड मुरासिं संनि बागै tongthairok khairani sepsap khaina bagui phaika hnoi yagulo borok bebaksa lahar boto khimtano bahaino nukjakha tei paithago saikhnarika chini o himthano chini uchobao tiprasani chobao borom ganang borulen ni ani loge songrok bahaini himpaikha yapri sapaikha jeng o himmani o chini yapri ni mari ni choba ongkha chini bharat haktorni achogui tongnai achuk phangsongno khorang khnarinani ni bagui tei aboni yagulo boruland ni bini friends bai brokni nokhongni kok salaimorok bo nukjakha आप तो बच्चा भी बड़ा हो गया हाँ बड़ा हो गया अभी क्लास 4 में Abahai keno tubui phaika norok ni bagai tini haina hai salkisa sakanglai thangjagni Bharat haktor eba India ni borom ganang Home Minister Amit Shah Parliament haikaba Lok Sabha Speaker haikaba Pandani adong okrabni paskang bo chirgi saka Bharat haktor ni bagai kaisa kokchap panda khaijaka te a kokchap pandao joto naimathang force Jammu Kashmir ni tai border security force BSF CRPF joto noringkha a kokchap pandao amtehni puila sakangni kokos hajaka Bharat haktor bisingo tongoi je borok rokno hamia samung tike borok buthari tongmani borok Bharat haktor ni phatara khari thangmayana ti je khlaifano ni amtei ni saka 22 May 22 May o IB ni thani kaisa koktama sokpaikha bisingti khaye Jammu Kashmir o kaisa dachi gawhni kamini mung tongo a kamio terrorist tongo ni borok koktama saimangka IB tai Bharat haktor ni sena haikaba Indian force rok ni bisingo borok dachi gamo kha kaisa kami kaisa machine tongo ultra signal aboromo obahai hamia borok rok hapmani kaisa abahai trace jaknai machine tongo chini India ni force rok haikaba naima thangbodol rok Bharat haktor ni borok snamani o borok hamia rok noromna bagai May ni chimi 22 July jora naichom soka choya karei abtei hnai saka asuk kachangma jorao India ni force rok aro yakung bai himoi naitugui tongsoka borok no signal no romna ni bagai IB ni officers tai CRPF ni officers rok jotono obonotei chatyogi yapri sewi naituk soka hnai saka 22 July hingkeno borok srai ke saimangkha te borok no sensor bai ke naitugui romui mangkha amtei hnai saka o pandani Lok Sabha ni adong okrani buskango o terrorist haikaba o Pakistan bolong borok rok no romui mangkha apro hingkeno India ni kaisa thur para commando force ni kaisa company tongo borok tai Jammu Kashmir ni police tai CRPF joto India ni force rok mileoino a borok hamia rok no bebak phajingti kasoi romkha nei saikhnarika te o samung no kaplayong na bagai joto mileoi aro kaisa kokcha panda khaijaka bising ni saikhnarika aboni yagolono o tongko songtongnai lukurok no obhaike butharmani phatar hasteni je khorok tam terrorist rok abono tei borok omhaike no borok bai romjaka nei saikhnarika haina hai panda tei phangno saka borom gana khorok tamni bumung khorok chani mung kha
Suleman Pia Bono Shinwo Fezol Jat Hnai Tei Khorok ni Mungka Afghan by Gibran Borom Ganang Puilot Borok no one Sogui Tongmani Borok no Onkana Hnai se Borok no Hni one Sokmania Pia NIA ni Bishingte Srai Sreke Saimanka Je Borok Rok Borok no Chamung no Mung Toni Ritoni Mani Chuba Chukhai Tongmani NIA Rok Borok no Romui Kasoi Tonka Afruke no Borok ni Chamung no Mung Rok Tharmani Bagai Borok Nongkhari Phaina Nangkha A Jorao Kheno NIA Rok no Phunugirika A Khorok Bri Rok O Khorok Tam Borok Rok no A Samung no Khaini Rok ni Saiknarika A Pehelgamo Borok Butharnai Rok Hnai Phia Haipano Chung Borok no Bahaino Puito Jaya Borom Ganang Nibo O Pandani Nokphangno Saka Lok Sabha ni Speaker no Chung Mungsa Dosi Dopra Ongui Yapri Shemani Krui Chung Je O Pehelgam Etek Ong Thano Je Jagao Borok Butharjago A Jagao Je Kartus Silai Mangkha A Silai Sakang Puilao no Aro Tubi Toni Jakha Te Chandigarh ni Central Official ni Bisingo Ballistic Report ni Bisingtei Borok ni Report Bahaino Snamjak Tongmani Jepro O Khorok Tam Bolong Borok Haikaba Phatar Hani Terrorist Rok Butharjago A Jorao Silai Kaitam Mangkha Kaisa Hangkang ke M9 American Rifle Silai Tai Knai Hingkang ke AK-47 Silai Te Kartus Manmani Bahaino M9 te AK-47 ni Phia Chung Afro Bahaino Khapengya Khasrangya Srai Srai Ongsogya ni Saka O Silai no Horni 12ta Phasingo Kaisa Special Haikaba Naikoljak Birkhong Plane ni Bisingtei Tui Phaijaka Chandigarh O Silai no Kogoi O Silai ni Bithi bai Pehelgamo Kokjak mani A Silai ni Bithi no Bahaino Solai Rui Naikha Miliri Rui Naikha O Rifle Silai ni Bukho Nal Bahaino Miliri Rui Naikha Te Silai ni Khuka Je Bithi Abono Bahaino Miliri Rui Naikha Afro no Srai Srai Ongkha O Silai Kaitam O Rifle Kaitam baino Chini Tong Kosong Tongnai Bharat Hasteni Lukburo Kogoi Butharjaka Pehelgamo Amtei Hnai India ni Home Minister Borom Ganang Amit Shah Lok Sabha o Saikhnarika Miyani Salo Tei Saka Pandani Tei Borom Ganang Ang Tini Belaikan Khasrangjak Belaikan Tongthogo Modiji Operation Sindur no Chobao Karewoi Je Borok Rok O Ogrobadi Haikaba Terrorist Rok no Rohorka Borok no Phunugirika Chini CRPF tai Indian Force Rok Jotono no Hasakani Sokmori Rika ni Saikhnarika Afruke no Lok Sabha o Kabangma Leaders Rok Chirik Laikha Khoraksa Borok Pakistani Phasing Haike Kok Sapuro Borom Ganang Amit Shah Bono Kok Kifili Saka Nung Pakistan by the Kok Salai Brok by the Kok Ongitong Pakistan Nini Tamokalai Amtei Hni Saka Hankeno Taibo Borok Rok Wana Jagai Chirik Laikha Haino Hai Bo Speaker no Saka Bahaike Borok ni Bupharok Butharjaka Thikya ni Saka Te Gonta Mini Te Borok ni Jaga Rok Bepak no Mung Sawana ni Saka Haino Hai Home Minister Saka Borom Ganang Ang to Wan Sugi Tongmani O Choba Pai Khangke Joto Leader Opposition Rok Bahaino Chungbai Choba Khaine Rok Je Thungrung Hapani Borok Joton Khasrangjaknai Joton Tongthokjaknai Hnai Phia Borok ni Makhang Borok ni Mangpli Amtei Hai Onglia Nukjakmani Ulta Khe Nukjagei Rikha Obo Bomuti Hai Amtei Hnai Bo Speaker no Saka Bomuti Hai Politics Bomuti Hai Thungrung Hapara Bo Hnai Bo Saka Atangbadi Haikaba Terrorist Rok Thimani Obloti Bunorok Jajaklia Khasranglia Omhaino Tei Norok Kisapan Jajaklia Amtei Hnai Bo Borok no Sungka Saikhnarika Te Common Political ni Adong Rok no Saka Lok Sabha Bisingo Norok Atangbadi Haikaba Terrorist Rok Butharjakmani no Tei Khata Nangdi Amtei Hnai Bo Saikhnarika Akhilesh Yadav Song Bacha Bachoi Sirik Laimani Bondu Achuk de Nungni Sajaka Te Amit Shah Speaker no Phunugui Saka Ani Thani Kaisa Blai Tongo Ora Bebak Srijak Tongo 6 jona Scientist Obnotei Research Khlaijak Obnotei Chatyogui Naijak Cross Verification Khai Naijak Khani Saka Aicho Jorani 4:46 PM no Obo Ani Thani Report Ready Khai Tiar Khai Rajak Khani Saka Te Saka Obo Video Call Khai Sapuro Obo 100% Soisoi no Abono A Koktma Gurungjak Abo Baino A Pehelgama Attack Khaijak Mani Choprobjak Mani Aboni Obo Srai Srai Mari ni Saikhnarika Obo Ar Kokmani A Silai ni Bithino ni Bo Saikhnarika Te Speaker no Bohaini Hai Saka Chini Desh ni Chini Bharat Haktor ni Indian Force Te CRPF Te Jammu Kashmir ni Police Naimathangrok O Khorok Tam Bodol no O Kai Tham Bodol Rok ni Samung no Bharat Haktor ni 140 crore 140 কোটি Borok Rok Jotono Kha Tongthokna Nangnai Khasrangna Nangnai Amtei Hnai Bo Saka Obo Ongkha Tabuk Tongthokni Jora Hnai Bo Saikhnarika Obo Ongkha Kaplai ni Mari Aboni Bagai Bharat Haktor ni Jotono Tongthokna Nango O Jorao Hnai Bo Paithago Hain Hai Srai Srai ke Saka Ang to Thangi Phaikano O Pehelgamo Apatimung ni Thayo Patimung ni Phungai Apatimung Duljaknai Lukurok ni Nogo Thangi A Lukurok bai Ang Malai Phaika Amtei Hnai Bo Saikhnarika Kaijak Paidrup Hati Barsa Kayakho Boni Basai Thai Thangai Ang Aboni Bihigno Nugoi
ani bakha tabuk phano pogi ma yawngi tongwang ni sai khnarika a bihik no basai kari no ani baskang phai basa jakmani bagai hnai tini jora ang a salni malai mani pati mung no pogi maya tabuk phano ani bakhao mui tongi tongo phiang tini joto lukurok no sanamo songo modiji o operation sinduro je choba khanya rohmani je borok rokno rohorka a borok hamia rokno borok no to buthar khano tei chini nai mathang chini bharat haktor ni jono nai koli tongnai rok chini fuji indian army he kaba je nai mathang rok borok o rohornai rokno bahaino sokmoroi buthari khibika ni sai khnarika tei borok no obhai ke phurungka omhai bathai ni mari rikha borok khaine jorao bisi kuduk maromoi omti he samung khaine bagai tei wan soknani eba yapi rok senani bagai baskango phaigalak haine hai bo speaker ni thani jora sankha NIA rokni samung je chatyogi nei mani abono bo kisa sana muchungo abono bo sana hini bo sai khnarka jefro je salo laskare taiba ni bodol rokni je phataro samung khai tongnai rok TRF nei kaisa bodol tongo borok obono brokni sakao barjana kha opojano yasagui nakha asalono jeng wansogui chongui nakha o chatyok mung o naikol mung NIA rokni yagono yaphari rijaknai amtui hini sakabo tamo hingke NIA ongkha borok obahai terrorist rokno naikolnani naichomnani bisingni kok rokno ekregui tei scientist boiganik rokni bisingtui chatyogui nainani bagui borok wall ni hayungni kaisa sinimung manjakni saikhnarika 96% hai borokni success rate tongo hekaba kaplai ongnani sep tongo ni saka borok bai naicomjakmani samung rok hingka ke hnai jeng kuduk jorana yawoi dakti no NIA rokno o samung no borokni yago yaphari rikha jeng bebak no sep sapni tiar khaikya sena hekaba indian army BSF CRPF tei Jammu Kashmir hasteni naikol phang eba police rokno jotono no sajaka o borok hamia terrorist rok bharat haktor eba India ni hano yakarui khari thangi mayana tei naicomjak borokno kahamke naicomui tongna bagui sajakhnai bosaka borom ganang speaker o samung no jefro kahamke naina bagui samung romkha yapriseka belai khono lengnai jat samung ongkha obo ni bosai khnarka belai khono jora kolok na khaobo abtui he ni saka o party mungno tei bising busangni koktoma rokno samung rokno tangna bagui cherinai puro luktakni kwbangma lukurokni chubachu mangkha borokno tei belai khono bumung ongkha borokni mungrok khori salaijakha boron koktoma rok salaijakha toriyatok khatchar rok kuni rok photographer rok aroni chalaburi sebok samung khai tongnai rok tei aro kwbangma phalnogo samung khai tongnai lukurok 1000 ni slaifano kwbang borok rokno 3000 gonta 3000 hours ni slaifano kwbang joranawi kok sungjakha hnai sai khnarka tei asuk simi salia borokno tei je kok sungmani amorok bepak video record tongo video record khaijakha ni sai khnarka o pehelgam attack khaijakmani he keba o pate mungno tei bisingni koktoma rokno karna bagai chatyokmani hnai sai khnarka aboni yagulo lukurok bai kok sai bisingni kok karete kaisa mangpli suinani chengkha sketch khlainani chengkha ni saka rutukmang 22/6/2025 o hingkeno khoroksa Basir Ahmed mungoi bono sinimung mangkha tei bo a kamiam jaini hnai sai mangkha sinijakha o borokno o patimung ongnani salcha sakang binaro tongnani bagai tongthai rukha a bagai a khorokni borok rok bahaino romjakha borok naro tongnani bagai tongthai ruma bagai hnai bosaka tei borok tabuk phano jail bisingo alongo chopjak hnai saka custody o hnai saka o khorokni chaya khainai o romjaknai khoroknai rok kanai kanino borok gosika borok saka 21/4/2025 ni horo sanja jorani 8 PM hai fasingo khorok tam atangbadi borok hamiarok Basran Valley fasing 2 kilometer hai hakchalo sini jagya haine kamini borok haike phaika borok a jorao o borok hamiarok ni yago AK-47 silaite N9 tongoni saka khoroksa hangkang ke ri kosom somjak ni saka tai khoroksa hangkang ke makhang slaijak ni saka sinia jatnai a jorao no mairok buchakha te mairok chapai borok nokharna sakang charok bunangkha aboni yagulo hangke kisa chamung rok bunakha te mosala som amte herok langi thangka ulo chana bagai hnai saka haina hai pandani teifang speaker no saka o pate mungo silai bithiman mani abono Chandigarh ni FSL rohor jakha abono kahamke chatyogi naina bagai ajorao o Chandigarh ni report kifili phaiprke no saimangkha o silai bithino test khaimani yagolo obo RIFL bai no kokjago RIFL no obo srai ongso kahnai apurongke saikhnarka tei borok bai baksa tei kumun bodol rok bahaino srai ke komorso kahni saikhnarka o borok ni pati mungo logernai rok no hnai
haina hai sapika khorok nei romjaknai borok ni bumasong sinika goseka te borok ni bodol o party mungo logernai borok bo haina sinika hani saka te saka o pehelgam ni party mungo Pakistan ni khorok tam terrorist bo haina tongoknai haina hai kok kifili saka jora kaisao bahai ke habaiman bomtui khe ongjaka obutui ni sungai rokno kok kifili saka chini sarkar chini saka ono barja obono chungno naina nangnai ni saka fia ang sungnamu chungo ang sungo norok je phro sarkaro tongo hapango tongo afro tamo ongkha abo saboni sakao poja abo saboni barja ni sungka te tamoni bagai abo afro yapri sejagya yakulo abono bo ang sungnai khalogoi khnai tongra ni saka haini hai bo speaker no naisigi saka miyawo laithangjak jorao ang belai kono kha saka tamo hangka angke o je kok sungnai bo ongkha laithangjak jorani khoroksa home minister pichi dambaram tamo proof tong o terrorist Pakistani phaikao otangbadi ni sungjakha te o kok sungjakma bo parliament hai ke ba Lok Sabha o kok ti sana sakango sungjakmani hengke obono bosaka obo pobuti hai kalai khana oboni naharmung tamo amtui ni borom ganang Amit Shah hai nai bo speaker no naisigi saka sabono baseri namusung Pakistan no baseri winung tamo manai ni sungka haina hai kok ma thumai rokni phasinge na hani saka tini ang norokni bisingtui borom ganang pichi damborom no kok saklai namusungo bono sahor namusungo chini thani proof tongo chini thani obhai manai tongo ang o speaker house o parliament ang phunukna muchungo ang oro phunukna muchungo ni bosaka o borok khorok tamrok Pakistan ni no omo terrorist rok ni bosaka abono karibo khorok tamni bisingo khorok ni hengke Pakistan ni chongmari ni sinimung butongo butar ni bosaka tesaka borom ganang obo rifle silai no o rifle silai tabok chini thani tongo ni saka borok ni thani je chocolate mangkha a chocolate manmani abo bohai no Pakistan no snammani ni saka borom ganang borok ke sao Pakistan ni borok ya abo hnoi abo hai hingke chini ok kacham borom ganang pichi domborom bosai tongkha Pakistan no boklin chidri tongmani kalaikha ni saka clean chit mani ongkha baksa borok buchi ong mano srai ke phunugui tongkha mani kachak kupur ma hayong khabo amti haike bosaka borom ganang kacham home minister laithangjak jorani bo kok sungui tongo kok tisai tongo borok Pakistani si ongya Pakistani terrorist ongya tamoni bagai Pakistani sakao choprobui tong amtui hini bahaino bo kok sungui tongkha ni bo saka afur keno sirik laikha Congress bai BJP rok ma khangnai lemeya ongoi Lok Sabha o borom gana hayung ganangai chini hapangni chini BJP hapangni ni bo sana naikha hayung ganangai thangai kok piri phekya abo Pakistani borok no khlayo te borok bahaino bising ayang phatar hani borok bahaino sika gose tongkha saimangka amtui hini bo saka haina hai saka chini desh Bharat haktorni laithangjak jorani home minister PG damborom Congress thngrang bodol haikaba party ni phainai bosao tamo proof tong amtui hai ni sungka afro home minister Amit Shah saka ani thani sanka hangke ang rakhamo hnai fia bo hangke TV o se phai sai tongkha pura hayung no sinirui borok rok no sirui amtui hini bosaka Pakistan no phiok no naimani eba Pakistan no borok basir no naimani borok ni o yapri samung semani obo borok 130 koটি 140 crore Bharat ni India ni borok rok ni mokolo haike bo borok rok ni yako borok tai yogui mangalak ni saikhnarika joto Bharat haktor ni borok rok saiman paikha ni saka haina hai bo parliament haike ba pandani tuifang okrano saka borom ganang ang pehelgam ni pati mungtai sindur operation choba Pakistan bai khemani abno tui srai ke a kok to mano sana musungo laithangjak jorao borok rok kabangma kok silchai tongmani bagai ang khato wan sugui tongmani miyawo naima thangbedek ni defense minister kok samani yakulo Congress rok o kok to mano tui borok tabo chirigi khorang ti sawano support khlaiana ni tongmani teisaka borok rok ni luku rok ni kisi sasuk phan borok busi khangke saimang khangke borok abno tui saka moknai ab tui samong no khaika mohni saka phia borok khailia am hai tamo hangke defense minister je naima thangbedek ni montri okra bo srai ke no saka obno tui o party mongno tui o kok chapnok ni bising tui ni bo saikhnarika haipano borok kabangma no kok toma sungka siljakha abagai ang kok sungjakmani ba anga kok na kifilna bunangnai tei borok bahaino aniu kok kifilmano khananani bunangnai ni saikhnarika ang puilani simi bebak o patni mongno sanani nayo borom gana
22 April Pehelgamo atangbadi rok choprop kha borok kaham rokno tongkosong tongnai rokno apati mungo 26 borok thika te 25 ongkha India ni khoroksa hangkangke Nepali borok ang a horono thangnani bagui tiarongkha te naikol phangrokno haikeba India ni force rokno o kokno saikhnareka a borok hamiaro India ni nokhari khari thangi meyana tuinai borom ganang Bharat haktorni PM Narendra Modi April month ni 23 tai 30 April CCS ni kaisa koksa pandang kha ang tini a CCS 23 April je koksa pandang mani afro tamno tui koksa pandang kha abuna ang tini sana musung tini sanai jotoni seskang o sindu tuimani a tuino Congress rokni jorani abuno puila sekang yapri seka a tuino India nisung tuima thakina rekha te obono borom gana PM Narendra Modi samung khaika te abuno karoi atari bodar je Pakistan bai India Bharat haktorni ha ari abutui je thanglai sokhai tongmani abono bo muthub jakha te shark visa nei je Bharat haktor bai Pakistan ni thanglai phailai ongmani a shark visa no bahaino mathage rjakha ni saka abono karibo Pakistani borok tai habai meya oi thangka borokno jotono na phainani sebrilia te Pakistani borok India tongai rokno bo jotono na afro kabang makhe kare ui rohorka te India ni naimathang bedek joto force department je force naimathang rokni bodol tongmani jotono wansogina kha khawo Pakistan ni je samung hamia khainai terrorist hai kaba atangbadi borokno jotono no borokni os training khaimani jaga rok bepakno skomore khibine hinai abdui hini saka borom ganang o patimung je dino ongkha je salo je tarigo ongkha a salo no obahaike yapri senani wansogina jakha haine haibo speaker no saka o pandani tuifangno borom ganang oboni yagolobo miyani salo borom ganang gugui obdui hini saitongkho Modi ji 24 Pehelgamo thangna tongmani Bihar thangi tongo ni salaika abtui ni sao manasaka te abono bo haine hai kok kifilka asalo chini Bharat haktor ni PM Narendra Modi Bharat haktoro sikuri chini hao sikuri bo hani phataro se ni saka phaimani yagolo loge no PM Narendra Modi kaisa CCS ni kokchap panda khaika ni saka te saka je salo PM Narendra Modi Bihar thango asalo Pehelgamo ke bukuri Congress ni tangphang borom ganang Rahul Gandhi chimi sitong ni saikhnarika Pehelgamo tong ni saikhnarika ke bukuri joto borokno ajagani thangpaijakni saka phia Rahul Gandhi chimi na ara thangjak tongni saka haine hai Home Minister Amit Shah Sapika kokifili Rahul Gandhi no haini saka bo kaisa kok samana abo ang kokifil no musungo bina abo tui ang kisa sajaklia hayong khani bo saka Rahul Gandhi saka 24 April bo bini chongmarini kok piru hnai boram ganang haktorno naikolitini lukurokno tui duli sapnai bini samungni kaisa barja tongo desh ni sakao haikaba desh ni borok rokni sakao mungsasuk hai kotor patimung hamia oi thangka hangke desh ni lukurokni khao wansokmani abono tui o hamia borok rokno jorani logewono amhai rokno kifili rinani sinirinani nang amti heke bo sanani naikha boram ganang speaker ang tini nini permission bai Modi ji ni Bihar je kokpir mani o kokni kaisa kaini koktamano saklaina musungo 22 April Pehelgam ni o patimung chimi ara thangi thine rokni sakao chimiya tamonke Bharat hasteni joto lukurokni pholano butharma haiklai khani saka abagai atangbadi haikaba o Pakistan ni borokni saipano taibo wansogei maya amti haike borokno kifil mungrkha ni saka o atangbadi rokno samung khairinai a borokno bahaino sokomori rkha ni saikna rkha 140 crore Bharatni borok rok lukurok jotono tiar tongo o patimung no tei o atangbadi rokno borokni majra rjaknai hnai Bharat o joto atangbadi phaimani tei borokno yak bai chubai tongnai borok bai yak krongjak tongnai rok jotono no naitugui karnai sininai amti hni saka tei borokno majra rjaknai hni saka tabuk upatimung rokno tei kwbangma borok rok nangnungya kok singka kok silka hangkangke abo a borok rokni wansokmao se kaisa wanama singsa hainukjagi phayo hni saka obo chongmarini kok awaimung haikeba kok pirmung ongya obo ongkha Bharatni 140 crore borok rokni wansokma tai muchungma borokni ongise o choba o borok hamya rokno haike majra rana nango abdui hni saka baksa borok te borok hangke obono tuise chongmarini kok awaimung kok pirmung hni nugui tongo mokollo borokni mokollo jemon chosma amti hekono nugu hni busaka aboni yagolo 30 April CCS ni kaisa koksa panda khaijakha aboni sakang 23 bo khaijakha o koksa panda CCS ni a koksa panda o Bharat haktorni joto
naimthang bodol rokno borokno yak yakari rijaka borokni thani no bebak yapari rijaka tei saka PM Narendra Modi OCCS ni kokchap pandao naimthangni montri okra tei naimthang rokni jotoni bokrok kotor borok bai achogoi borokno bebak no borokni thani borokni yapon yapari rikha ni saka tei aboni yagulono o patimungni mungnar jaka operation sindur ni tei o patimung ongkha borom ganang speaker o operation sindur ni patimung horni ekta phasingo 7 meo ekta 4 minute nichimi 1.24 minute jora o choba ongkha Pakistan bai India ni bosaka ara Pakistan ni atangbadi roni 9ta camp skmori rijaka ni saka tei o patimungno pura wal pura hayungni borok rok nukha naikha oboni slai kaham oboni slai srai srai tei kotor choba taboni jorao ongi maya ni saikhnarika tabokni jorao tabokni sala nukjagui tongo chung jotono nugo tabok wal to hayung ganangui kotor kotor choba ongi tongo cherai rok thui tongo tei bwrui rok bahaino kwbangma thui tongo tongko song tongnai kathar borok rok haino thui tongo chung 9ta atangbadi rokni camp no skmori khibika phia khorok chafano tongko song tongnai lukurok civilian rok philia ni saka tei saka jimi o atangbadi borok hamerok jimini thuika ni saka Pakistani Markaz Subanala Bahawalpur Markaz Taiba Muridke Mahamuna Jaya Camp Sialkot Sharjal Camp Sialkot Sawainala Camp Muzaffarabad Sayyadna Bilal Camp Muzaffarabad Bulpur Camp Kotli Barnala Camp Binbars Te Abbas Camp Kotli borom ganang o surgical strike tei o air strike o chung Pak occupy Kashmir no choba khaika ek prokar babe naina thangke Bharat ni sakao no chung choprok maklaikha amtui hini saka borom ganang Amit Shah Pak occupy Kashmir chini no hingke chung to chini jagao no chini hawo no chung choba khaika phia o jorao tabuk 100 kilometer bisingo habai Pakistani hawo habai Pakistani atangbadi rok no skomornani samung khaika ni saka o atangbadi rok ni kemo sabo atangbadi rok buthar jaka hangke Afid Mohammad Jamil Jaise Mohammad ni Maulana Masud Azhar ni bini buai di tamojana maikaisa saka tei khoroksa hangke Mudassar Khadian Markaz Taiba Muridke ni adong okra bohaino bini mungongkha Yakub Malik Mohammad Hamza Jamil JM ni kaisa tangphangbo Mohammad Yusuf Azhar Jaise Mohammad Ka Amir Mohammad Hasan Khak Mohammad Hasan Abdul Malik Khalid Abu Aks te Noem Malik borokni mungsa sinimung thikna krika ni saikhnarika borom ganang borok anamia sungui tongmani Pehelgamni o borok rok biang thangkao patemungo samung sitra khaini rokni o 10 jonani bumung satano oroni bisingo 8 jona lai thangjak jorani Home Minister P Chidambaram ni jorao patemung kotor khaimani a jorao o borok rokno khayu ni saikhnarika te a borok rokno tabo PM Narendra Modi borokno sokmori rikha ni saikhnarika abose borok se sungno sungtero borok biang kama kha nai te saka norokni jorao o borok rok khari tongmani chung tabuk chini jorao naituk kareui borokno sokmori rikha ni saka te saka speaker ni bwskango tabuk phondo norok gorbo ongjagya amti hei nai haino hai Home Minister Amit Shah sapika 7 May ni horjorani ekta 26 minute thayo 22 minute thayo chini samung pai thangka ni saka chini DGM o borokni DGM no sairokha o Pakistani atangbadi rokno chimino chung sokmor kha te borokni headquarter rogo chung choba khaika amti ni saka abongkha chini kaisa atmani adhikar ni bosaka hayungo joto borokno obono nai tongo buchi tong ni saka buchi mangkha ni saka tabuk obo hayung maya joralai thangjak jora kaisa jorao Manmohan Singh ni jorani haya ni saka chini shotru rok jono phaiei butharai kalangnai samung hame khai kalangi thangnai chung siringsrang khai yakrabui achogui tongnai ni saka te thangai haina kok chimi sanai amti he tabuk ongya ni saka obongkha Narendra Modi ni sarkar ni saka abo hai ongi maya ni saka haina hai chirigui haina hai speaker no bo nahari saka borom ganang uriwo borok chungno patimung chungno attack khaika haina hai chung abno kifilui surgical strike khaika ni saka Pehelgamo borok attack khaimani borok samung hamya khaimani abagoi air strike khaika ni saka Pulwama attack ongpro hangkangke air strike khaika ni saka te Pehelgamo ongpro hangkangke Pehelgamni patimung no tei apro hangkangke Pakistano 100 kilometer bisingo habai 100 jona nislai kabang tharka ni saikhnarika borokni atangbadi rokno chungto hamla khaimani chungto
choba khaimani borokni terrorist rokni tongmani jagao se khayo borok hingkhe abono wansogui nakha Pakistan ni lukurok tong kosong tongnai rokni sakao borokni sakao Pakistan ni borok rokni sakao se abo choprop jakma kalayo ni saka tei borok pura hayungo wal to guri sai tongmani ara thangai borok omo haike terrorist rok bai borokni kono korongjak kwrui kok kwrui amtui hai ni sai tongmani haina ereng sung tabuk oro kasara kalai kha amtui hai ke borok wansogo ni saka Manmohan Singh ni sakao pheni saka phia o patemungni yakolo phungai o thuinai atangbadi rokni paithak kaisa nairok mung panda khaijakha te Pakistan rok wansoglia saimaya je obo hayung ganangai duniani joto borok nuknai nainai hnai sena rokni borokni Pakistani naimathang army rokni joto kotor te borokni namaz ni dormoni joto kotor joto na ara thangpaikha ara tongpaikha nukjakha te borok o atangbadi rokno boroni kangkhongo borokni sakao balui tuikha tisaka o kwthuino balkha te borok o kwthui tonmani kaisa tripal bai sapra hai tangjak tongmani a bisingo habui borok jotono Pakistani army rok tei ISI rok te abhai kabangma borokni bodol tongmani borok jotono aro tongo thangka nukjakha abhai keno bohaina hai saka Pakistan no pura world hayungo makhang phunugurikha borok ugrobadi terrorist extremist rokno borok samung hamia khaine rokno rang chubao rang riu borokni Pakistan ni governor hapang ni saka sponsor khai borok terrorist rokno ni saka srai nukjak soka ni saka haina hai atmeo Pakistan song borokni ha bai chini ha ariwo kami tongmani aro hamla khlaika borok choprop kha chini nai mathang Bharat haktorni sena rokni sakao borok choprop kha phia borokni missile rok kaisa pano chini yango borok mungsa derari malia ni saka kaisa o missile rok kalaimani abo kisa baikha ni saka nokrok gurudwara mondir tai chini tongkosong tongnai lukurokni nogrok kisa baikha te tongkosong tongnai lukurokni sakao kisa sagrok deraka ni saka haina hai aboni tai salsani yagulo hongkeno 9 mewo chini Bharat haktorni sena naimathang rokno dage uirikha kaisa kokchap panda khaika borom ganang rasnath naimathang bedekni adong montri okra te NHG rokni kotor officer rok naimathangni te borokno o chobani kifil mungrana bagui yapri senani wansogina laikha te Pakistan rokni 11 airport 11 ta airport destroy khlaika borokni abono nosto khairika ni saka borom ganang o 11 ta airport ni bisingo 8 ta airport asukano naina hamliya asukano kakpaikha Pakistan ni air defense jotono thui thangpaikha jotono samung khailia amtui ni saka mungsa khaimalia borok ni saka Nurkhan te chakla layer base jotono skagir jakpaikha Murid airport ni bohaino skagir jakpaikha Sugurda airport bohaino skagir jakpaikha Rafiki bohaino skagir jakha Rahim Yar Khan airport abo bohaino skagir jakha ni saka Jakubaba airport abo bohaino skagpair jakha ni saka Sukur tai Gulari bohaino joto airport skagir jakpaikha ni saka te Sukur Lahore Aribwala Chunen Jakukabat te Nayachur o soita jagani air system rok bohaino jotono skagui nosto khair jakha ni saka te abono karibo o noka sakao missiles rok phaimani abono tracking khlaimani a surface machine abono bohaino skagui ripaikha aborok jotono kagi thangpaikha nostoi thangkani saka haini hai bo speaker no mungkhori saka borom ganang o borok rok je sajagao no thungrung ha par haike nugo politics khlaio ni saka jepro Pakistani borok chini ha ariwo chini lukurok no tongkosong tongnai rokni gana gini ni nogrok borok choprop kha borok missile rok khiklaikha afro haifano chung borokni lukurok tongmani tongkosong tongnai rokni a ha ari rogo chung mungsa khlaya chung borokni Pakistani borok rokno lukurokno sak rok deraria simi borokni air base tai air defense system rogo chimini chung chini target chini naharmong borokni abno chimini chung nosto khaika skomorkha tei borokno chung bai choba khaiphai mejat borokno cholia khairkha ni saka chini jotto sena haikeba chini jotto Bharat haktorni singkrak rok te bayu sena borok te abono karebo no sena rok Pakistan no choba khaina bagui phan kri khairikha srai ke borok no sokmor sogui rikha Pakistan ni thani India ni yakung tolao phaya kari te mungsa lama kari ni saka te haina hai bo speaker no saka borom ganang 10 mewo Pakistan ni DGM o Bharat ni DGM no kokduk ni bisingtui kok surna jengkha afro no chung aichuk ni pasta phasingo o Pakistan
Sunday India ni chobano kasang ke mathagir ka ni saka borom gana oborok miao kok sil chawi tongmani kok singi tongmani besek asok thaika hama tongmani norok tamni bagai choba khaya chobani kabangma sinimung bathai tongoni saka juda juda nai a chobano khainai khaya abno wanchugi khaina nang ya prishana nang ni saka phia ang o Bharat haktorni laibumani no kaisa patemung no sanamusungo 1948 1948 do Kashmir chini Bharat haktorni sena chongina jak ya prishana ni tiar tongmani Sardar Patel soyawi tongmabai Jawaharlal Nehru bini phasingo simino chobano mathagi rekha te borom ganang ang barja nawi an sago barja nawi sao ang itihas ni student ni sakabo Pak Occupy Kashmir tini mayang mani hingkangke Jawaharlal Nehru ni o choba na mathagi mani bagai na mayang ni saka te obo Jawaharlal Nehru ni chaya bini saka on barja ni saka 1907 Sardar Vallabhbhai Patel bo obono soyawi tongmani gari tei akashbani jra thangka obo saklai dori no hnai phia akashbani o dogar soiton jakha bono sajakna kirman bagai bo mahablia 1907 Sindhu teimano tei Bharat ni phasingo jotoni slai karak ongui tongmani chai tongmani map ni moteo naikhangke ni saka te borok o Sindhu ni agreement na ta mukhaika male 80% no India ni tuino se Pakistan ri rikha ni saka ang 1962 ni yagolo choba ongmani abno tui sawana 1965 ni choba o Hajipir hai kaisa jagao abono chung kobja khlaina mani 66 o hain hai abo kipiliri jakha India Pakistan ri rikha ang 1971 71 ni kokno bahaina sanani musungo aproni laibumano borom ganang 71 ro mia borom ganang Rajnath Singh bahaina saka 71 ro Bharat ni joto lukurokno Indraji no bono chubakha bono logarekha bo Pakistan tukra kuni khairika India ni bagai Bharat ni bagai omo kaisa belai na kaplai ni choba obo muito tongnai Indraji no borom ganang Indraji no chung borom reo tini phano omo laibumao tongnai te chung joton obno tui khas rangjak chung joton obno tui gorbo khlainai tei chini Bharat thani borok obno kusung romoi nobo laibumao muito khaijagi tongnai tei omo komoria tongnai ni saka abno tei chini mungsa kebeng mungkrei ara chini mungsa kha khekmani krei chung bahai na abno tei gorbo khlai ni saka thia tamong kha hamale chobani kasaro Pakistani sainik fujirok 93000 hai chini thani te 15000 borgo kilometer ha Pakistani chini India o Bharat haktorni thani aha kipili phaika te 93000 Pakistani force army rok ajorani 42% phia Shimla o kaisa somjota agreement ongkha kok ongkha suiblaya suijakha Pak Occupy PUK au hano samnani sipogoi thangka jodi ajorao a Pak Occupy Kashmir hano sanka hingke chibubu thuya lathabu choya hma heongi thangka mohni sakabo o kem sabaina ni sini tamo nangkhamun ni bosaka haina hai bo speaker no chirigi saka borom gana Pak Occupy Kashmir to na hinlia no sannanin pogoi thangka 15000 kilometer ni au ha kaplai ongi manmani amo sanase kipiliri rekha ni saka kok tongmani Pakistani kabangma chaya borokno aborokno tei naikol jaknai romjaknai amti he kaisa kok chapjaknai hnai phia abo khaijagya ni saka Pakistani senarok purbo Pakistano kabangma borok butharmani kabangma samu hamia khlaimani 195 Pakistani borok rokni thani officer rokni mungoi borokni bagai kaisa majra ongna tongmani butto bini logeo Indraji ni thani phiyogoi tlangi thangka ni saka